Улуу Туймаада хочотун ытык добун сириттэн барыгытыгар сахалыы уруй айхал бастыҥын ыытабыт. Күндү көрөөччүлэр, саҥа күн сарыалынан, үтүө күн үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр, сэргэхсийиэҕиҥ уонна биһиги биэрибитин кытары биир тыынынан өрө көтө бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон дьэ 8 94 279 22 62 диэн ватсаппыт ситимигэр бүгүҥҥү биһиги дьоруойдарбытыгар бэйэҕит баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын харса хабара суох биэрэн иһэрин. Дьэ, бу курдук биһиэхэ бу сарсыарда Николай Игнатьевич, Елена Афанасьевна Романовтар, кинилэр уоллара бу Юрий, дьэ, бэрт сахалыы таҥастаах диэххэ, бэйэлэрин уһаайбаларыгар дьэ бу туох үлэ ыытыллыбытын, туох тутуу барбытын кэпсиэхтэрэ уонна биллэн турар бу биһигини айах туталлар диэххэ дьэ. Үтүө күннэ. Аламай күн саламынан эҕэрдэлиибит уонна аладьылах кымыһынан айах тутабыт. Сахалыы сиэринэн. Махтал буолуохтун, үтүө күнүнэн эһиэхэ. Дьэ бүгүн оттон биһиги дьиэ кэргэммит үлэлэрэ олох элбэх эбит. Бу ааспыт сыллар устата туох үлэ барбытын, хайдах быһыылаахтык тугу туппуттарын биһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Тыл аҕа баһылыкпыт Абаһа дьиэбин бар дьоммун арыылаах алаадьынан аяк тутабын. Айыыларбар махтанан туран аллараа үөһээ айыыларбар кымыстаах алаадьынан күн хоту айах тутабын. Барыта этэҥҥэ, барыта үтүө буоллун. Дьоллоох буолуом, бар дьонум. Дом! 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 Олус үчүгэй. Инник үтүө алгыс этиллибитин кэнниттэн биллэн турар биһиги кэпсэтиибитигэр киириэҕиҥ. Дьэ бу уһаайбаҕа хас сыллаахха киирбиккитий, хас сыл буоллай бу тутуу барбыта? Оттон учаастакпытын буоллаҕына биэс сыллааҕы татыласпыппыт, а так буоллаҕына тутуу хаҕаламмыта түөрт сылтан уонна оттон олоробут уже үһүс сылын олоробут. Кыһыҥҥы оҥоһуулаах балаҕан, кыһыҥҥы хайыҥҥы олоробут. Икки өттүттэн бэйэбит балаҕан баҕараммыт олох туохпутун баҕа санаабытын толороммут балаҕаммытын туттубуппут. Икки тыһыынча уон сэттэ сыллаахха хаҕалаабыппыт. Таһаас диэххэ онно уже күһүнүгэр уже киирбит. Икки ый курдук үлэлээбиппит. Сөптөөх баран көрүөххэйин биһи көрөөччүлэрбитигэр сиһилии кэпсиэххэ, быһаарыахха, тиэххэ, тыыныахха диэххэ бу ураһаҕа кэллибит доҕоттор. Көрүҥ эрэ дьэ бу туох сыалтан бу тон тутуу хаҕаламмыта беседка оннугар диэн эппитин димааҕын. Аха, туох? Сиэрин туомун тутуһаммыт бу ыалдьыттарбытыгар салама ыйатабыт. Бу киириигэ. Киириигэ. Киириигэ хаҥа кэлбит дьоҥҥо диэн. Дьэ баҕа ханааны, ыра ханааны этэ тураммын дьэ саламабытын ыйыыбыт. Ханаатын иннэ бэйэтэ этэр. Барытын оттугуту туолар. Тэ, дэрэ. Ата бастаан китинчи уһайттааллаахха балаҕанын туппуппут. Бу буллаҕына былырыыҥҥы. Былырыыҥҥы ураһа. Ураһа диэх хаһып эбэтэр беседка да диэх хаһып. Беседка. Ийэм дьонум баҕатынан бастаан беседка диэбиттэрэ. Онтон арааһынай фотографиялары ыыталлар этэ. Аныгылыы тутуулаах, оннук маннык. Онтон биһиэнэ балаҕаммыт уже баар буолла. Эрдэ тутуллубут буолан хахалыы тиэргэн курдук буолуохтаах диэммит токуйдаан, токуйдаан барантан быһыытын таһаатын бу ураһа ураһа быһыытын биэрбитим. Уонна бу ойоҕосторун аһаҕас гынан халгын онньуур гына хайынын холобура хөрүү иһиггэ олорон аһыыр иҥгинэ. Хас да хастааҕый бу ураһа? Бу түөт аҥаас аллара этте. Түөт аҥаар. Үрдүгэ эмиэ оннук жугут. Поликарбонатынан онно бүрүллүбүт. Аныгылыы материалынан поликарбонат. Иһдьэ киирэн көрүөҕү. Эрэ. киирэбит. Тыый, олох сервис ресторан диэбит сымыйабыт доҕоттор. Наһаа үчүгэй дии. Ото бу ийэм бэйэтэ оттон хайыр буллаҕа дии. Ас үөл өттүн, оннуттан бу олбохтору, туохтары бартын да. Дьэ, оннуттан туох маһынан бэйэн бэйэн тугунан дьарыктананый? Мин туох идэм архитектор. Архитекторынан үлэлиибин. Дизайн студия уран диэн тэрилтэлээхпит. Баар истибиккит буолуо эмиэ маннык этно хоҥостуохтары тутабыт. Балаҕаннары, ураһалары ити олоҥхо ыһыахтара ааллук мастар инньэ курдук инник стиллээхтэрэ. Оннуккаттан проектировщик диэххэ сөп архитектор буллаам дии. Ол иһин архитектор эмиэ практика эмиэ хайыахтаах бэйэтэ проектыы тугун билиэхтээх, оҥорон тутан, тугунан оҥоһуллуохтааҕын ол иһин бэйэбэр бэйэбэр диэххэ буоллаа дии. Бэйэбитигэр маннык хин оҥоробун ону маны. Ото бу идеятын өссө кэпсиэххэ бу өһүө өһүөлэрин дьэ бу Бу оруннаах. Аха. Бу сэргэ. Нара кэпсээ. Оруннаах. Аны улахан уол бэйэтэ быһааран биэриэ. Бу тон алта Эргэлээх, эргэ диэбэттэр туох дииллэр? Ураһа дулҕата дииллэр. Оннаттан кыһыытын эмиэ бэйэм кыспытым. Хин хин майгыннаабыт быһалаах. Онно бу маарын эппитим курдук бу ис өттүттэн сырдык буоллун диэн. Бу поликарбонатынан бүрүбүппүт. Оннаттан итигирдик Муосталаах эн холура бырга халан кene туох буллаа дьэ. Буор буллаа дьэ. Атын буору тэпсээддэр эмиэ билиҥҥи туох соччото ох диэммэттэ. Муосталаах хайа. Ото бу краска битти бу красканы хотоҕо бу туох красканы? Ити буллаҕына аныгы туох пропитка пинотекс диэн. Акватест курдук эмиэ. Гамман туох качестволаах хас эмэ сыл турар. Дьүһүннээх түбээтэ бу арыы Дьүһүннээх. Хырдык курдук мастан. Колеровкалатаҕын инни билигин олор үчүгэй маҕаһыынна баллар. Араазанна Талан биэрэллэр. Колеровкатын нүөмэринэн көрөн баран араазы маннык гынаан оччо маһын эмиэттэн хин тэҥнэһэр холору маһын арааһына дьүһүннээх болор. Мутуга тойо мая гынан баран кини хайыыр хин биир мас текстурата хаалар. А так маннык хараарбытын хырдыгын харатын тэҥнээн биэрэр. Дьүһүнүн онно хүтэ хүтэрбэт күн уотугар Оннук булар. Үйэлээх онно болар. Үйэлээх болар. Ол балаҕаммыт эмиэттэн оннук тугунан красканан краскаламмыта. Пропитка. Дьэрэ, билигин оттон балаҕаммытыгар баран көрүөххэйиҥ. Дьэ, хайдах быһыылаах оҥоһуллубутун. Биллэн турар, ийэ киһи ыра санаата туолан билигин оттон дьолонон сылдьар буолуохтаах. Дьол бөҕө буолла уолаттарбар махтанабын киллэр туппуттарын. Төрөппүт икки уолаттара бу күн күбэй ийэлэригэр бэлэхтэрэ буолар буоллаҕа. Олох үттэн учаастактаны наһаа баҕарарта эрдэттэн олох наартын квартира олордохпут дии куоракка үлэһинтэн баҕанаата балаҕан диэн хайыырдаттан баҕанаа курдук этэ онтон ити Та улаатан иһин диэбиккит буолуо да улаатан ирэн хотон бу ийэбит баҕанаатын толорбуппут. Сөп түбэһэн. Бу хаста хаста балаҕаный? Алта алталаах аллара өттүнэн. Кыһыҥҥы кыһын эмиэ кыстыахха сөп. Газ буолбатах дии. Аныгылыы материалынан, уотунан һылытынар олох Икки кыра обогревателинэн холобура кыһын ортото кэлэн бараҥҥын холбоотоххо иккис күнүгэр уже сып-сылаас буолар. Бу бэйэтэ тиэрмэс курдук. Биэһэн градуска. Аа, биэһэн градуска манна кэлэн аҥа дьыллаарыбыт иин оттууппут. Уонна бу истиэнэтэ туох тас өттө икки өттүттэн икки өттүттэн обшивка. Бу обшивка. Имитация туох диэби курдук. Былыргы холлоҕос. Уонна хаптаһына тиит. Ис өттө буллаҕына изоспан, изобер, уонна полистирол. Үөһэ өттө эмиэ барытаннук, аллара өттө муостата эмиэ хара муосталаах. Полистирол улиһин олох бэйэтэ туох курдук, термес курдук. Оннук буллар. Халааһы тутар дии. Халааһы ыныртык тутар. Түннүктэрин эмиэ көрөр айпылахына барта оттон аныгылыы. Уопсайынан оттон аныгы киһи буоларын быһыытынан дьэ бу мааҕын киирээти кытары бу Аан аана эмиэ түннүктээх эбиит, холобура ким барбытын кэлбитин барытын холобура одуулуурга, көрө олорорго диэн буолар буллаҕа дии. Анна. Уонна бу кырдьык эмиэ бу ньыманы эмиэ бэйэм интэриэһиргээбитим. Бу били туох баар дьэ туттар малларын салларын манна уураллара бу кирлиэс анныгар диэн буолар буллаҕа дии. Инструменнэрин оннук маннык. Бу суурмабыт былыргы Үйэтинээҕи ийэбит бэлэхтээбитэ. Ийэбит билин да баар, 92 саастаах. Түҥүлүгэ олорор. Ол тукатын бэлэхтээн, биһи манан билин даҕаны туох тардабыт. Бурдук тардаммыт, алаадьылыыбыт. Туһаҕа баар, туһата баар дьэ. Уонна Оннука. Ото бу раһаны ыйыппыттар поликарбонат били итиини туппат то диэбиттэр. Ото аһаҕас буолан миһан абар халгыннаах баа буллаа билин халгын оонньуу турар. Итии буотах туһайын диэбиттэр. Конечно туох маннык барыта бүтэй эбитэ буоллар олох бэйэтэ туох ду буолуо этэ. Теплицэлэр теплицэлэр Онто ол иһин бу олох аҥара аҥара аһаҕас буоллаа. Таах халгын оонньуу турар таһырдьалар курдук буолар. Бэйэтэ беседка буоллаа. Оннука. Отон инникитин дьэ бу тиэргэҥҥэ тиэргэҥҥэ киэҥ эбит от-мас үүнүүтэ өссө тугу туттар былааннааххытый? Оттон баҕа санаалара диэн бу аттыгар же туох тутуохтаахпыт. Дьиэ. Аныгылыы уже дьиэ буолар. Хэп. Онно инэн туох сразу дьиэҕэ киирэр, балаҕаҥҥа киирэр проход оҥоруохтаахпыт. Ити бу өттүнэн. Бу өттүнэн дьэ. Аха. Уонна көрөөччүлэрбит дьэ бу ураһаҕа эмиэ интэриэстэрэ элбэх эбит. Туох мас тас өттө туох маһы диэбиттэр этэ? Тас өттө хаптаһын барыта каркааһа хаптаһын. Көрөгү курдук. Бу эргэлэрэ буллаҕына сиргэ хаспатаҕым сразу туохха туруорбутум ити. Муостатыгар. Муостатыгар. Бастаан ити муостатын оҥорбутум. Аллара өттүн төкүнүк гына, төкүнүк гына быспытым. Онно тэһэргэлэрин туруоран бараммын ити сразу баайыыта диэн буолар ити үөһээттинэн. Баайыыта барар. Онно ити нааратын оҥороҕун. Оччо уже бэйэтэ турар. Ханна да барбат. Хамнаабат. Онно бу туохтаран каркааһын буолла бу хаптаһыннан таһаараҕын. Хаптаһыннан таһаараҕын. Онтон уже ис өттүттэн туох. Онуттан аймах им билэр дьонун хайабаттар да хакаас им курдук дьэ бу эдэр уолаттар туталлар эбит, оҥорор да буолар эбиттэр диэн баран хакаас курдук кэлбэт. Оннук те билбэт да дьоммутуттан элбэх баа звонок, оннук маннык Инстаграмҥа ин таһара булаппыт дьэ. Инстаграмҥа таһара ону дьэ аймахтарбыт, дьэ бу ийэм подругалара баалысты миэхэ тутан биэр диэннэр хайыыллар онуттан төһө буоларый ону биһи бэйэбитигэр туппуппут олох бэйэбитигэр души эрүүлэлээппит ону хаттахта хатаан олору инник хакаас оҥорбоппут диэммиттэн хайааппыт бириэмэ бэйэбит үлэлээх дьоннор буллахпыт дьэ бу ийэбитигэр нэһиилэ бириэмэ быыс быыс булан хайаан аха туппуппут Олучуйата бу көрдөрүөҥ эрэ маны баһаалыста. Бу харысхал баар эбит дии. Бу суолтата эмиэ киирээти кытары бу таптал баһылаах сүрэхтэрдээх. Оннук ээ. Аны икки өттүнэн били ити дьөһөгөйдөрүн бартын бэйэҥ кыһаҕын. А бэм бэм холонон көрбүтүм аха. Бэм Оттон кыһарга холономун тэһин майгыннаах быһала. Майгыннаах. Иһдьэ киирин көрөбүт да. Аха, чэ киириэҕиҥ, баһаалыста. Күнү доҕоттор өссө төгүл санатабын, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Бэйэҕит бу балаҕан тутуутугар ыйытыыларгытын, биһиги бүгүҥҥү дьоруойдарбытыгар харса хабыраһы биэриэххитин сөп. Дэрэ, олус үчүгэй. Хас да хастаах диэбиккини маны? Алта да алта. Бу таһынан. Бу устуойкаларынан хорохтор хайааччылар. Онтуота буллаҕына кинини түөт түөт аҥаар. Түөт аҥаар дии. Отоплениебытын хайыаххара сылаас өттө бу алларанан барар да? Маннык туохха холбуубут биһи бу. Розеткаларга маннык биир биир киловаттаах эбэтэр балтараа киловаттаах туохтар бааллар дии маннык конвекторнай радиатордар. Он чэпчэки буолааччы где-то үс аҥаар тыһыынча. Холура Оннук хас конвекторынан икки икки конвекторынан турар. 5 градуска олох сып-сылаас болар. Төһө уоту сирион? Тан хин хиир ha. Аны биһи холура кыһыны олорбат буоллахпыт дии. Бэйэбит туха квартира түмүн бэйэм манна чаана дьиэлээхпин гаанан туллар. Манна буллаҕына именно туора көсүһүү им буола буллаҕына кыһын оттото кэлэммит хайыыбыт. Холбоон биһэбит. Инне иккис күнүгэр уже кэлэммит. Спокойно аһаан иһин барыахпытын сөп. Онно отак анала диэн буллаҕына хайыҥҥа өттүгэр буллаа дии. Хайыҥҥы туох буллаа дии. Хаас эрдэ кэлэллэр, онно уже күһүн хойут бараллар диэбит курдук. Дача, дача курдук. Оннук булаа дии. Онно бу көрүөҕүҥ эрэ халгы бу төрөппүттэр бу дьэ ким хомуйарый, батас да баар эбит, былыргы самовар, бу эһин биир оттон хос хос бу эбээлэргититтэн баар кэлбитэ буолуо да? Ийэбититтэн кэлбитэ, бэлэхтээбитэ балаҕаннаммыппытыгар Елена Иннокентьевна диэн Борисова Төҥүлүгэ олорор, 89 састаах. Сахабыт өбүгэлэрбит манан туттан олорбуттара бу чохороону холбуйар олох быһаҕы да холбуйар, чохороону холбуйар туттар сэптэрэ маллара. Ону биһи хайааммыт бу сөргүтэммит, басыйа оҥтороммут, баайаҕа уустара оҥорон биэттэрэ, мандар уус уолаттара Ону миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Бэлэх буолар була күндү. Балаҕаҥҥа бэлэхтээбиттэрэ. Талкытыгар тиийэ алла барта баара бүтчэ. Итинэн мин кыра сылдьаммын маннык ийэм наар туох хайыыр этэ куобах тириитин игин имиттэрэр этэ имиттэрэр этэ Ол ону барытын биэрбитэ ити үлэлээбит тугум. Бэйэтэ же туттубут туттара буолла дии. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэринэр бэриллэр буллар. Бу өтүүк дьэ, бу былыргы өтүүк манна чоҕуктубут даҕаны биһи уот барда даҕаны үтүктээбитинэн барабыт. Билигин эмиэ түктүгүт да. Билигин да түктүүбүт. Уот суох буолан бу манна чох барахсыбыт билэллэр маннык маннык кинэмит бу хылытабыт игин дьэ билэллэр. Билиҥҥи урукку оҕолор билэллэрэ буолуо. Билэн бээ буллаа аха баар. Бу ме таатталар оҥоһуулара ыалдьыттар кэлэ сылдьыбыттара аймахтарбыт олор баллаҕына бу балаҕаҥҥа диэн биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Хас биирдии кэлэр барар дьон оттон бэйэлэрэ бэлэхтээх туохтаах кэлэллэр буллаа. Олус үчүгэй. Сөп. Отопление туһунан өссө тугу ыыталлар ити дьэ этин аһарбыппытын курдук холобура бile кыһыҥҥы өттүгэр төһө даҕаны бile арахсан турдар турар буоллар холобура кэлиэхтэрин икки күн иннинэ ити үөрэтэн аһарбытын курдук уоккун холбоон кэбиһэҕин. Дьэрэ халгыы көрөбүт доҕоттор. Ото бу ис ис өттүн ис өттүн тугунан хылпыккын туппуккун өссө төгүл быһааран кэпсээри көрөөччүлэргэ. Ис өттө буллаҕына тиит хаптаһын иккилээх. Эмиэ маннык каркас курдук оҥорон баран ис өттүттэн эриэм эмиэ туох курдук буола буллаа дии имитация ис өттүттэн. Полистирол кэлэр онтон эмиэ таһа эмиэ эмиэ маннык хаптаһын. Онно бу урут урут эмиэ маннык туохтар бааллар эбит муннуктар ити туохтара бааллар дии балаҕаным муннуга ити түн эмиэ этэн дьон этэринэн эттэн туох диэн немецкий муннук дииллэр инне диэн баар немецкий немецкий муннук дииллэр һэ онтон тоон диэн буолбута этэллэр ол ону үтүктэммин ити эмиэ хаптаһыннан итинтиэтэ буллаана былыргыла кэнэ туох буолар брус буолар аны эмиэттэн хаптаһыннан барытын имитациялаан Ото бу сахалыы дьиэни-уоту тутууга сүрүн идеяны, сүрүн толкуйда хайдах ылаҕыный, бэйэн оттон төрүтэргэ һэн биир бааллар бээ булаачы тутааччылар. Оттон аҕам эмиэ олох норуот маастара баһыла диэн Дьоруойап кини ити ыһыкка тутуллар аал луук мастарын барытын кини кыһар, хайыыр, оҥорор. Тэрилтэбит эмиэттэн инник этно хахылыы стиллээх туохтары оҥоробут. Мин бэйэм буллаана проектировщик буллаам архитектор. Архитектор. Ол иһинтэн маннык балаҕаннары проектыы сылдьаммын тутан көрүөххэ баар эбит диэммин хим туох кэлэр былаа дии толкуй ураһалары проектыыбыт хайыыбыт ол иһин бэйэм тутан көрөөрүм тобу ийэбэр как раз баҕа анаатын толорон. туппуппут. Оннука. Оннуттан көрөөччүлэрбит өссө интэриэһиргииллэр бу хартыыналары, бу олбохтору, ким тигэри, хантан ылаҕытый диэн. Олбох иин барыта бэлэх. Бу, например, эдьиийим бэйэтэ алмазнай мозаиканан бэйэтэ оҥорон биэрбитэ. Ити хаатыскалар буоллаҕына, аттар игин буоллаҕына эдьиийбит, эдьиийбит Октябрина Афанасьевна түһэрэр. Кини бэйэтэ фотограф, кини бэлэхтиир. Бу барыта бэлэх. Ити аал луук мас эмиэ оҕолор бэлэхтээбиттэрэ. Олус үчүгэй дии. Оттон киһи холобура баҕа санаалаах буоллаҕына биллэн турар барыта туолар, барыта оттон хайыыр. Барыта төһө өр кэм устата дьэ холобура бу балаҕаны киһи хайан сөбүй? Олоххо киллэрэн били сыал-сорук туруорунан туттуон сөбүй? Маннык каркасный балаҕаҥҥа икки основной икки киһи үлэтэ. Ата краскатыгар оннук маннык устурууһугар те көмөлөһөллөр. Ата биһи быраппынан Таакалаатыгар көмөлөспүттэрэ, конечно, бу каркааһыгар. Төддүү дохоһу да буолан үлэлээппит. Онтон уже бу бытахайан тохойон барыта тиһэҕэ тиэрдиитэ буолла туох. Икки буламмыт. Икки ый курдук оҥорбуппут. Икки ый. Аанын көрдөрүөҕүҥ эрэ бу эмиэ сылытыллар. Ато били кыһынын сылаас турар. Буллаадьы холобура маннык. Аны холора Та былыргы халага маннык суох. Ол иһин аныгы тугунан аны киһи кэллэҕинэ көрөргө дьэ маннык. Оо, кэлбиттэр дьэ курдук билэр. Олор биһиэнэ тиэргэммит основной өттө бутта буллаҕа дии. Наар буттер оҕолор сиэннэр инчэ оҕолорбут сүүрэллэр, оонньууллар ол иһин кэлэн хин бии маннык көрөргө бу ураһа ким баара барта сүүрээдик көстөр. Оннука. Ото бу уота күүһэ хантан киирэр? Элбэх били холобура провод даҕаны мээнэ көстүбэт бу ханан таһырдьа ханан киирэр ити? Таһырдьаттан баҕар көрдөрүөм иннэ тугунан ыыппытым сир аннынан. Сир аннынан. Антах остуолбаҕа бар, туохпут холбонор автоматтарбыт иин. Оттон сир аннынан ыытаммын бу балаҕаҥҥа киллэрэммин. Ону бу кабель канала туох та бары билэргит буолуо бу мас мас дьүһүнэ. Мас дьүһүнэ. Ол иһин ити киһи хараҕар мээнэ быраҕыллар. Быра олоо быраҕыллыбат. Ол розеткаларбыт эмиэ барыта туохтар мас текстуралаах. Туох ол иһин эмиэ киһи хараҕар быраҕыллыбат. Холобура туох дьиэҕэ маны провод киирэн турара соччо тоһохтук көстөөччү үөһээнэн иин бардаҕына. Антан бу именно балаҕаҥҥа былыр проводтара суох буоллаа дии. Ол иһин ол оннон сирдэтэн диэби курдук буоллаа Проводын кистээн аллараа херандана. Тимир тимир гофра гофранан. Уонна биһи көрөөччүлэрбит наһаа бэйэлэрэ көрөннөр үөрбүттэр. Эһиги дьиэ кэргэни Елена Еха бары түөнү баҕараллар. Кырдьык отто көрөннөр бу күөх экран нөҥүө аны классиктарын, бу туо бар дьэттон эдэр кэмҥэ сылдьан оттон алтыспыт дьонун көрөннөр олуһун диэн үөрбүттэр, астыммыттар. Маннык курдук оҕону иитэн таһааран, оҕолору иитэн таһааран дьэ бу тутуу бөҕөтүн ыыппыттар диэн үөрэллэр эбит. Оттон инникитин Юрий баҕар бириэмэ баар эбитэ буоллар бу маннык тутан биэриэххин сөп тутта. Балаҕаны. Аа, тутуохха сөп ээ улаата бириэмэ бириэмэ баар буоллаҕына. Оннук буллаач. Оттон ис өттүн эмиэ ыйыталлар. Ис өттүттэн бу эмиэ барта һэм биир краскалаах буллаа дии. Ол уже ол уже туохпут Акватекс. Акватекс курдук туох краска. Пенотекс. Онон же хоппуппут. Хас төгүл хатуллары? Бу исетте икки. Икки төгүл хатуллар. Тас өттө буллаҕына үс үстэ хоппуппут. Ол иһин тобаччааҥы турар уже үһүс сыла буолла. Дьүһүнүн тэрбэт. Оннука. Чэ тахсан көрүөххэ эҥэр ити уоппут тардыыта эмиэ тон интэриэһинэй бээ буллаа дии. Ото бу тэрээһэ курдугун эмиэ киириитин эмиэ барсын бэйэн хайаатаҕын дии. Толкуйа эмиэ. Манна холобура туох чүп баа кириэһилэ ууран бараҥын холобура олороҕун Сайын олороҕун. Бэйэтэ веранда курдук. Оннук. Уоппут бу кэллэ. Бу ол баанньык кэнниттэн хер аннынан кэлэр. Онно бу бу киирэн турар бу. Дьэрэ Арай көрдөххө туу курдук. Бу бар. Бу Мааҕын этэминэ туох турбата хатары уу киир кычык уопу манан кэлэр буллаҕа дьэ барта. Маннык бу гофра. Төһө дириҥ хире хаһаҕыный? Төрдүнчэ сантиметр. Төрдүнчэ. Хиранныар манан. Дириҥэ хоох. Хайхаммарыммыта. Бу буллаҕынаттан туох бэлэм. Маҕыннарга атланар туохтар. Маны холобура оҥорор буллаххына, бэйэн оҥорор буллаххына, станок иһин бөҕөтө наада. Такаарна, оннук манны, ол иһиттэн бэлэми атлаһар эмиэ үлэни түргэтэтэр диэкит. Эҕэрдэ бөҕөтө кэлэр, бу Рая Брызгалова диэн эмиэ аты билэр дьоҥҥут буллаа дии. Бары эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ол туоҕа эмиэ кыраты көрөн аһабыт да бэрт түргэнник таһыттан дьахата былааты бу хакас буллаа да. Ити ити буллаҕына эмиэ ийэбит бу дьоммут баанньык да баанньык Баанньык да баанньык дииллэр. Олор баҕарбыттар барты тутан иһэҕин дии. Ону оһо бу бэйэбит бириэмэ бу билем оннук буолан бириэмэ уларга уустук. Наар онно манна командировкаларга объекттарынан барабын үлээн хатаан быыл туппаппын диэмин оттон сакаастаабыппыт биригээдэ буламмыт. Аны хитэтэ хо оҥоһуллан бүтэр. Ол ойоҕоттор эн. Тутууга мин ала орто соҕуспун мөлтөхпүн. Бу улахан уолга барта эрэбил. Тутууга бу кини олох үчүгэй. Аны холото хуох буола. Идэ быһыытынан баһылыыр дьэ. Диэн туохтан Колькина Банька диэн суруктаах эгин ити анаан атыыласпыппыт Белокурикаҕа бара сылдьаммыт. Ити хас сыллаата? Икки сыллаата да? Икки сыл анараа өттүгэр. Икки сыл анараа уже ол баанньыктаныахтарын баҕараллар этэ. Ол иһин ол Колькина банька диэни эрдэттэ атлахан аҕаммыт. Олох. Ыра санааны доҕоттор ити курдук дьэ бэйэҕит кыра даҕаны сувенир бу киһиэхэ киһини оттон учуолай тыха мотивируйдуур буллаа дьэ инники диэки инники көҥҥөлдьөр дьэ оттон биһиги манан биэрибит бүтэрэ бүтэр уһуга тигинээн тиийэн кэлэн иһэр диэххэ сөп ити көрөргө курдук бу дьэ маннык хабааннаах балаҕаны маннык хабааннаах ураһаны биллэн турар киһи баҕардаҕына төрөппүт оҕолоро даҕаны талааннаах булахтарына оҥоруохтарын сөп эбит. Онон дьэ дьолу-соргуну баҕарабын эһи дьиэ кэргэҥҥэ элбэх дьон сэргэ холобур оҥостор буолуохтаах. Аныгы эфирга көрсүөххэ диэри.